Shebi na Khalifa, I dey feel say Baba Japa of this area. You can see am. Me, I go lock this gate today. We go fight here. We go kill ourselves for this estate. I talk myself today. Na die, do or die today. That my money. Hey, G1 be that. Na him o. Senior man G1. Ah, senior man G1. Ah, ah. Supposed to hear of this. Comot for road, Joe. This na your own dey worry me now. Today, me na Khalifa. Ah, wetin Khalifa do this time dey find Khalifa? Ah, omo, the guy no wan give my money o. The guy don dey owe me 5K now for like 3 years. Khalifa, me na Khalifa, you just say he go pay you. No be me you see here. Wetin you see me hold so? Na the gate to the community. If Khalifa dey come here today, I dey die this thing. We dey die here today. Nobody go anywhere until You sure? Ah, ah. Khalifa don dey waka dey come so. I go tell am say you say you dey hold am. You be mumu. You think say you dey wise? I no tell am anything. I no talk anything. Senior man Khalifa. Senior man Khalifa. Hey. Ah. Hey, oh, yeah, yeah, yeah. You are a mumu man. This my guy just say, ah, this my guy just say, ah, you dey hold am money, ah, ah. Oh, shit! Wale, which guy you dey talk about now? Which guy? Make I know the guy. See am here now. Na lie o. I no talk anything o. I swear I no talk anything. Come here, just dey ask me say wetin I dey do here. Na me I tell you say dem give us employment for this employment that I be like that. I'm even planning to give, that I'm even planning to come to Khalifa birthday this weekend. I don't like that kind of talk you are talking though. Stop it. Khalifa get bike o. You don change my, you tell me say you dey owe me money. I say which money? Which money? No put me for trouble. I no talk anything o. Me and you no talk that one. Me, I only talk that I dey guide you. You no hear that one o. Ah.